dosbarth i'r Eboles neu Adfarch Blwydd yn yr adran ec yma ym Mhafell y Cyffyle. Mae'r enillydd ar hyn o bryd, yr un sydd yn sefyll ar y brig allan o flaen y beirniad, Mr Dafydd Morris o Brydfa Neuadd Parc, ger Cap y Bangor, ac y Lowri Reid o Brydfa Tyn Gwndwn, sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn ac yn gwylio'r dosbarthiadau yn yr adran yma gyda fi. Tryfel Saffair, wrth gwrs, wrth y march Caibrin yn Defa, ac allan o'r gaseg Tywelfan Mair. A Caibrin yn Defa wedi bod yn march llwyddiannus iawn. Ydy, mae fe wedi, dwi'n siŵr nath ei ennill nôl fan hyn yn y Ffaireuau hi'n rhai blynydde yn ôl. Dylen ni fod yn gwybod y blwyddyn, achos mam oedd yn bryniadu, ond mae'n ddrwg iawn rhaid, allai beth gweithio chi pwy blwyddyn oedd hynny, ond mae fe wedi bod y march sydd wedi gwneud yn dda iawn yn y sioe, ond eto mae fe'n taflu stoc da hefyd sydd yn bwysig iawn, mae fe wedi gallu gwneud y dau swydd bydde Michael yn holi ohono. Felly mae'n braf gweld bod nhw'n gallu gwneud yn dda yn y sioe a magu hefyd. A mae hynny'n bwysig ydy bod march yn gallu, mae'n neis bod march yn ennill ac yn llwyddiannus, ond mae'n rhaid iddo magu stoc hefyd. Ydy, da chi am y llaeth yn gweld falle bod nhw'n gwneud yn dda yn y sioe, falle bod y stoc ddim cystal, sydd am y llaeth ddim y peth gorau i'r bridiwr, ond pam da chi'n gallu cael un sy'n gwneud y ddau, mae fe'n beth braf iawn. Dyma John Kirk, yn lleol iawn, yn byw yn Llanfair y Miallt, yn wreiddiol o Lunden, ac dyma'r Eboles Blwydd Donny's Nelly's Last Wish, ac oedd hi'n ail yn y sioe haf fan hyn. Ac eto fe hon mae thad Donny's Importance, mae fe'n march sydd wedi gwneud yn dda iawn yn dangos yn y sioe eto, ac mae stoc diri wrtho fe yn gwneud yn dda iawn nawr, felly mae hynna'n braf iawn i gweld efo'r y ddwy cyntaf, dylen ni weid, bod y tadau wedi gwneud cystal job yn y sioe a fe maen nhw'n magu hefyd. Wel, Nelly's Last Wish yn cael un anodd i setlo. John o chwarae teg yn trial i orau cael ei fynd, ond fel da ni'n sôn, mae'n anodd iawn efo'r dorf reit ar eich pennau chi fan hyn i cael nhw i setlo ar y degau. A mae ydyn ni'n gweld bod nhw'n cynhyrfu ac yn chwarae gwmpas achos bod y gynulleidfa mor agos iddyn nhw. Ydy'n chi'n iawn. Mary Richards. Gelli fedw Matilda, wrth y march Iowair Harry, lle'r gaseg Carles Dewdrop. Eboles arall sydd wedi cael ei droi allan yn arbennig o dda. Dwi'n meddwl bod yna dipyn o waith bwyd wedi bod ar y cyffyle yma. Oes, mae hynna yn mynd yn anoddach, mae prisau bwyd y pob beth yn codi, falle mae hwnna'n ffactor sydd yn effeithio y nifer sydd yn y sioe ar hyn o bryd. Mae'r un peth efo siopa bwyd dynion hefyd, da chi'n mynd mewn i'r siop bob tro, mae'r prisau mynd lan, mae'r un peth efo'r cyffyle, felly mae rhaid i ni diolch yn fawr iawn i'r rhain sydd wedi dod ar cyffyle tu blaen i heddi ac i'r dodfadre bod nhw'n cael y pleser o gwylio. Un, 3, 8, 6. O brydle Melangell. Wrth y march Sharman Rivaldo ac allan o'r Ynys Rosette. Dan berchnogaeth Valerie Jones. Yn deip wahanol iawn i'r tair sydd wedi bod. Mae'r adran ec yn un o'r adrannau lawri sydd â mwyaf amrywiaeth mewn teipiau o bob un o'r adrannau Cymreig. Ydy, byddwn ni'n cytuno fyna. Mae'n anodd iawn, mae gennych chi fel adran o'r Teip Cob ydyn nhw, ydy mae rhai falle yn pwysleisio mwy ar y teip fel ar yr ochr cob falle na'r ochr poni, ond heddiw i Dafydd mwy ar ochr poni bydde fe'n hoffi tu blanau heddi, felly dyna pam falle bod hi wedi cael ei roi yn y safle pedwerydd ar hyn o bryd. Dyma John Moore yn dangos y fan hyn, 1-3-8-5, yn dangos ar ran Lauren Hudson. Dicot laced in gold.
gwrs wedi cael ei magu lawr gyda George a Claire Granger lawr yn De Lloegr. Wrth y march Cagas a Silver Shadow. Gwrs oedd yn bencampwr gyrru fan hyn yn y sioe nôl yn 2014. Ac allan ar gaseg Daicot Bren Hines. Mia Smith, Crossfield Lady Gaga. Wrth y march Gwenlla Maddock, ac allan ar gaseg Crossfield Lady J. Wrth gwrs Gwenlla Maddock, pencampwr yma yn yr adran ec yn y sioe ha rhyw cwpl o flynyddoedd yn ôl. Do, na chi. Dan y beirniad Mr Aryl Lewis o'r Brydfa Tysil. Dyma ni yr ola i gael ei arddangos yn yr dosbarth Eboles neu Adfarch Blwydd yn yr adran ec. Ac 6 yn gystadlu yn gyfan gwbl ac byddwn nôl i weld pwy fydd yn derbyn yr Iban Goch yn y dosbarth yma ym Mhabell y Cyffylau. Wel, mae'r het wedi dios. Mae David Morris y beirdd wedi penderfynu tai Trefel Sapphire sydd yn mynd ar wobr gyntaf yn y dosbarth i Ebolesi neu Adfarch Blwydd a Lowry Reid sydd wedi bod yn gwylio'r dosbarth ar adran cyfan gyda fi fan hyn. Ac Lowry, oedden ni'n gytun ar y boles yma'n dweud ni? Oedd hi'n llawn heddiannol. Oedd wedi dal ar llygad. Chymar gyntaf dath i mewn i'r cylch wedi symud yn dda a wedi troi allan yn ardderchog efo Michael. Llawn heddiannol o'r gwobr cyntaf yn y dosbarth hyn. Wel, yn gyntaf, wrth gwrs, oedd Trefel Sapphire yn yr ail safle John Kirk a Jackie Kirk o Lambert y Miall gyda Donis Nelly's Last Wish ac wrth gwrs Mary Richards a gellu fedw Matilda yn trydydd. A lovely class to win there, Michael. Yeah, very pleased. Filly's been in the field all summer, so only second time out. Second time out. Second time out. We took her to a medal show about 2 weeks ago where she was first and champion, and then this is her second show. We were only just saying in the commentary box there the great success you had with her father here at the Winter Fair over the years. Endeavour was champion here, well, about 10, 12 years ago now, and won the Royal Welsh a good few times for me, so just having offspring from him now and he's doing well. So it can't be too bad if he's chucking him. No, doing well, so he's happy in retirement anyway. Well done, llongyfarchiadau. Thank you very much, thank you. Trefel Sapphire yr Eboles Blwydd yn ennill yn adran y Merlod Cymreig Teip Cob. Llongyfarchiadau mawr i Michael Cobley y perchenog. Number 136, taking home second place, John Kirk, Nelly Last